Welcome to the leading site news. Kardom, kadokave The Leading Site News kelang arat do-an atum aphan sitame neli ahin pen pini arni keme arni kardom pajir pon-iklo, kardom. Tangte pini nelitum kedo lake ilitum kachinghon nei, mate ilitum hini ani lo, Sangpi Risika Milikpi, alangli alongsi pini nelitum nanghumri-iklo. Kopi apotsi nanghumri nangkok ma pulo tangte non ilitum arong aje, mate ilitum methang ajutang jubat, labangso ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje non nangleji dokdoklo, mate arni abang tebok-ik het asonsi thekpon longlo. Lasi alangli along nangkehumri alamthe abang ke lapu-ik henlo, ilitum alangli ahin pen la Rong Aje aphan kosonsi ahirjume alangli along pen kelong ponji ma, mate rat aphan kosonsi ahirjume kepiji ma alangli ahin pensi nelitum labangso alamthe karjuji aphansi vanglo. Aphrangsi nangliphan kardom pajir pon-iklo. Kardom. Pini nelitum news channel ahin pen nangliphan la non nangkeleji ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ahavar tin sitame talon ponlo. Lasi nangli ahin pen la hirjume lapen non la ove kimi atum aphan pindeng sumpot pen danglok, choi hongthor lapen seleng lapen poho, labangso nangpachingthang repji aphansi nangli ahin pen kopisi pu ingtung? Aphrangsi kardom, nanglitum aphan sitame kardom pajirlo. Lasi neli ahin pen ningjedun kangtung mate kipudun kangtung ke lalo. Ilitum non Rengit chiklo niphai 10 pen lo bo kacho. Kalang. Niphai 10 pen chengponpo bangso ajutang along, bangso ajutang aklam along, Havar Riso Nimso Rong Aje along ilitum kethek an ason sitame non ke kethurmi ove kimi atum sitame methang ajutang kachinghon pen ilitum haladak chepatedunpet nangkok. Anuttin sitame komane lun kethek, komane lam kethek abang sitame, hirjir kethek abang sitame haladak henlo ilitum kechepachinidun kethek, kechepachinidun adim haladaksi ilitum palidunpet nangkok. Lapen kethini alamthe abang ke lalo, ilitum methang apindeng sumpot abang ke kachingthang kenangsot. Kachingthang kenangsot ke aphrangsi neli pudamji ke sangmarli atum ha. Kalang. Sangmarli atum henlo, ilitum henlo pindeng sumpot kepachan atum. Lasi ehem esomar do pulote, anuttin a-osomar aphan sitame methang apindeng sumpot kapachingthang ponthit pensi ilitum Havar Riso Nimso Rong Aje along an kepalidun aphansi choningrilo. Lapen ke ilitum pi apotsi pindeng chingthang nangji pu athe doma, lake lalo ilitum ke Karbi ke khei kangthim, emethang apindeng asumpot choklim. Lalo. Lasi non kethurmi ove kimi atum sitame, so-arlo atum sitame kachingthang kopima emethang apindeng an kachingthang thip nangji. Bang apindeng ke ilitum chingthangdun sitame, bang apindeng ke, bang apindeng si pachandun rong ason. Methang apindeng chingthangthe pulote, methang pilo akhei, mane pilo alir along, mane imahang jurem tem ason bang apindeng chingthangdun kip jengli jongdamji. Methang apindeng kachingthang thip ajoine si neli abang ke, ne arje abang ke langno dak tahai. Puvoiphit sitame, ne methang apindeng neli chingthang thip pen amatsi kaiketa neli arje me-o. Lapusonsi chechini, chetheklong. Lasi anuttin abangpi sitame, methang apindeng sumpot ehem asor sitame, angtan kedam hithi le dam sitame ehem asor aphan sitame, poho lapen Karbi ajambili lapen ke la choi hongthor ke kachingthang pon nang, seleng ale chingthang pon nang sitame. Un pulote seleng si chingthang pon thip nangji pu abang lo. Hithi borwa le dam punon, ba kulat le dam punon, ba lo thanbangphu, thanbangpi atum sitame, voreng avarsai keklem atum sitame, un an pen ke methang apindeng sumpot si ardi pipon nangji, chingthang pon thip nang pusi neli ahin pen mathapo. Lapen ke neli isi arju ingtunglo. Hala ilitum la seleng abang si pajatmi ason do-ik ma? Chingthang pame kanoi, en bet noi, pini apekok avankok nangchingthang bet pen nangkanoi nanglun noi labang ke methang pudun arai do. Sita bang alun pen kekan-i lason-i pu abangke nening masi hangdamde. Lapen ke non neli ningje damji ithe alam. Non ilitum dak social media along sitame ajahak abangpi bangphu atum abang hala otlangno kechoklem osomar lapen otlangno keklem asarpimar atum la media along ekdom la poisa ajoine, Facebook a-page along poisa long koma poisa ajoine pen ekdom la klemkap klemkru atum aphansi ardi pirong. Ardi pirong mane lason a-video ketheklonglo, otlangno video ketheklonglo pute ke-share abang ekdom apharo pharo. Lasonsi share pon thiti. Labangke ilitum adak thang akachingthur aphan ave mati ti. Ave, ave. Hala komane hem aso doctor nangmanlo, komane hem aso engineer nangmanlo, komane hem aso IPS officer nangmanlo. Ba kaprek kaprek sitame nangmanlo. Sa halaso abangpi bangphu atum aphan ke ardi pipe, paklang ponpe. Share pi abang do semi inut banghini anpar share pipe. Lasi ilitum akhei ke kapaphi do. Hala otlangno abangke ilitum ekdom pachethangpikji, ta kethek abang itum pachethangte. Lasi lalo. Lasi kethek abang aphansi ardi pinangji. Lason otlangno asai keklem tho lason tangho lapu tangho enten pu abangke ardi pinangji. Lasi neli ahin pen ke kaningje dun tangte. Lalo. Labangso alam sitame than paklar thek apot lasi penang an atum abangke kachinine atum sitame do tahai pu mene sita non alangli pen pachini ponlo apot ha nanglitum sitame kaike sitame nanglining kachibi labangso a-video theklong pen kaike nanglitum nangning kachibi-e verji aphansi nelitum ahin pen sitame alangliphan arju pen nanglitum aphan nangvanpipo lapen mate mo arni kangsam lo tangte nanglitum thekponlongpo lapen ke alang non nelitum karju ponthuji labangke ilitum non la Karbi Anglong abangke alangli abangke penang an social media along punon, YouTube along punon kachethang do-olo. Lasi la alangli ahin pen la kopi pusi penang an aningkan pen ke alangli lapuson live achetai along lapen ke YouTube along haihui pusitame vangve sita chu along pen ke alangli lapuson Facebook along punoi, YouTube along punoi, alangli kachethang ason thekponlonglo. Lasi alangli kopi aning kehang pensi alangli la YouTube punoi, Facebook punoi, kopi aning kehang pen dong keklem mane labangso aputhak rat aphan chinitha. Neli labangso non Facebook a-page along. Neli YouTube kedo sitame neli YouTube abangke lapu-an pini damde. Sita YouTube along abangke komane abangpi bangphu atum neli video theklonglo pulote post ik dia titi. Sabe choro lo he labangso ke post ta, pa post nang neli thang alam de. Sitame ajahak abangphu atum abang neli video post, a-video pen a-caption pachetonte det titi. Lasi caption pacheton pensi neli video abangke post nang lata isi lo. Lapen kopi apotsi neli labangso ahong chotai along neli dam nangkok ma, klem nangkok ma ke lalo. Methang Karbi akhei. Neli hem pen athang a-video paklangkle pen ajat pen ke chethangthe. Pirthe asai klem sitame. Methang Karbi akhei ke khei kangthim, ingthim lim akhei. Jutang, jubat, pindeng, simpot, lammet, lamchong ta ilitum akhei ke chokplang. Kalimat, kalang mati ti. Chokplang. Chokplang lasi labangso ajutang ansose pachethangji. Labangso apindeng ansose pachethangji pusi neli kaike matame social media along neli post ver ke lalo, neli live dam ver ke lalo. Laso alam lo. Lapen ke penang an atum ke neliphan kechokche putong nangkemathalo ne penang an atum ke lapuson ta nangjongdun abang do sitame labangke neli abangke langdingde. Kechokche a-comment nangkepidun mane direct direct lo neli ke reply piji. Ajahak atum neliphan nangpupu he. Nangli reply pidun nangne langle dan. Athe hala kechokche atum aphan ta ilitum pakeng pon nang. Pakeng pon nang. Ilitum jongsi pakeng ponpe pulote komatlo pakeng pon pon. Lasi itum Karbi hijan. Asap sube ra Karbi. Nangli neli alangli jongsi kachinghon ave pulote kosonsi itum paphrang dunpo. Pen kacharli asomar aphan sitame, ove kimi atum aphan sitame, ilitum jongsi. Seleng abang nanglitum ahin pen. So kachini do ma? Kachini do mane sopinso aseleng pulote neli along do kedo sitame jo neli. Chok, chok. Hem si dokoklo. Sopinso aseleng ta do. So-arlo aseleng ta do. Sopinso aseleng pulote la pini amang asapso si thurpo, abang bethe ta thangta pini nelo. Hom helo. So-arlo atum aseleng pulote abang hom thip si non akai adim ke kachingthang thang lahenlo. Kalang, kalang. Sopinso atum. Tangte la bang nelitum arju ponlo, lasi labangso seleng abang nanglitum sitame puthot kachini thule thotji aphan mo nelitum nangpaklangji aseleng sitame koson ma pu. Sita non abang ke alangli pen abang van-ik-edetlo. Lasi mo an alongsi neli alangli along pen hang pen ala paklangpo. Lasi non abangke neli karju thuji alamthe abangke lapu henlo. Non malom la alangli ke penang an Facebook along heihui penoi live achitai along sitame alangli penang an kechethangpik apotsi neli arju nangkok alangliphan, alangli chulom kepaklangpon la ilitum Karbi Anglong mate ilitum Sangmarli atum aphan koson pensi la hem along la pinan do-et pen kosonsi sai keklempon nangji ma, mate kosonsi sai keklem pen kepachunpon nangji ma, laheihui aputhak alangli ahin pen kopisi puji? Lalo neli pujipo abangke la neli video kepipi abangke la just neliphan nangparo nang, nangpalang nang pule neli labangso video lahai neli pipon kali. Neli kamatha dam arsikung alamthe do. Mane neli non malom video pi-et, neli non malom Terang asor aphan loksi kero pu neliphan ajahak atum ta neliphan comment along sitame nangpidun abang do. Sitame neli labangso video pipo si pinangkok ma lake lalo. Ili sopin, so-arlo atum ke pinan sopo dotanglo pulote aphrangsi ke ehem aphansi chematha thip nangji. Lapen ke echor aphansi ardi pinangji. Lalo. Echor aphan jongsi ardi pipe pulote labang ke kechok damde the-oji. Lasi neli ahut pen ke pachelai ta pachelaipon jaijai nangkok. Kalang, kalang, kalang. Lasi neli hem asor aphan kachiro ret, Terang asor aphan kiro ret, laso video neli non malom pi-o. Pi-o ke lake lalo, non malom isi avur kethur do. Lalo. Bang ta kopi anam tong kachurung lo ne labang kani kachinidunde de lahei de. Sitame prai ke ardi abang ke ehem asor si pinang, ehem asor aphansi ardi pinang pusi neli Terang asor aphan ro rere. Athe neli abang ke Terang hem si nangkele mati. Kalang, kalang. Terang hem si nangkele. Lasi anuttin asangmarli ta hula bang along, bang halatum ta apiso sumi dotanglo, ahem dotanglo, arit dotanglo. Ako pu chorlo abang sitame ahem arit dotanglo pulote laso abang ke ilitum pini pilok halaso ahem kephri dam aphan bor-idundedet nangpo abang si matha dam. Lasi anuttin ta ehem asor aphan jongsi ardi chipilo pulote laso abang ke avedetji ma, ko-ansi neli kematha. Sopinso atum noi, so-arlo atum noi, ehem asor apinan atum noi, apiso atum noi, pupu ehem asor pen ardi chipilo pulote, arnivang sitame pu matha thiplo pulote laso abang ke avedetji ma pusi neli kematha dam. Sita monit aning abang ke ili chinidundedet ma. Chinidunde, chinidunde. Ta un-an pen ke neli lapusonsi alir acham piponbompo pusi neli ahin pen mathapon. Lapen ke isi alam lo, non penang an Karbi Anglong ke chethang klub asonsi thekpon longlo. Kopi ma pulo tangte non malom la okorjang atum asap-o drugs kachingthang abang ilitum apindeng sumpotsi chingthangpo, kaselamdun abang ke bang akhei alun. Lasi labangso aputhak nangli ahin pen kopisi pu? Laso along abang ke neli jongdam kechokche thepiklo lake alanglitum. Kechokche thepiklo pu abang neli pudamji. Ladak non ove kimi atum det kali. Ajahak abangpi sarpimar atum sitame lason keklem do. Konane apini chi-ilokpo, achoi pak chingchoi lokpo. Pudamlo pu pen, kaike mata media along neli damver. Lapen ajat asai non non havar ke jutang asong along non, pining abang ke neli labang ke neli abang arpu abang endedetlo sitame neli ardi pidunji, an pen ke. Haladak sitame neli, kai ajat a-program sitame neli live damver. Lapen video piver, do-etlo neli along ke. Kopisi Howraghat ajo notun kedeng mata neli along ke, kaita do-etlo neli ke, live dam ke, ning dokpik lapuson. Lahai neli live kedam, konane ne hem si karklilo pulote neli live dam kopi apotlo. Neli live kedam kopi apotlo, lahai si karkli sitame, anso si pachethang nang. Ajahak atum ke chinidet tahai, chinine ta do tahai. Lasi kachinine atum pat pachinile thot nang pusi neli. Hem asor si karkli sitame neli la post det titi. Lapen nelitum Rongker Rong-op lahai a-video sitame neli penang an post pachethang nang, methang ajutang, methang adhorom. Lalo. Konane chomkan dunlo pulote neli thekthe noi thek-oi. Neli ke kethek pu ke ave. Muthe neli abang ke kethek aphan therak masi therak re. Kethekji aphan. Kabor-i abang ke neli ning hangpik. Neli thekthe, neli ke konane arleng chidun ta charhepo. Neliphan thek-o paru nang pule neli laso a-video ke post kali. Non ove kimi atum, methang Karbi ajutang, kithi ajutang. Karbi atum, asang marli atum, un-an ove kimi atum sitame aning parong nang, methang ajutang virdep nang pu pachematha nang pu pensi neli labangso video neli post det titi ke la. Lahai lo. Tangte labangso alam sitame klardak pen alangli abang pachinidunlo. Lasi nelitum sitame karju-oji alam pu abang ke avelo sitame pini non ilitum la ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje labangso ahirjume alangli along pen kosonsi kelongji ma labangso aputhaksi nelitum vanglo. Lapen ke alangliphan sitame chorolo. Ko-anpin alamthe ilitum aphan nangpaklardun thek apot, nelitum ahin abang sitame choropiklo. Lapen ke nelitum sitame non kevangchot kali mo kaprek kaprek arni ahut sitame nelitum vangthuji alangli along pen bidi sore mate kopipima alangli along pen bidi sore kelongpon lahai sitame nelitum nang-arjuji. Lasi pini labangso chihut chiput alamthe abang ke nelitum lapu-ansi ripon chekpo, dome thakme, kurvangthu.